Menim adım Abdullayev Muharrem. Doğuldım 1938 senesi, Sudaq rayonında, Vorun köyünde. Babam, men aqılımda ekende, tekrancıq aqılıma, onı 41 senesi aldılar armiyağa, soñ o qazalandı, yaralandı. Onı varıp emcemnen anam Arabanen ev alıp keldiler, Sudaqta yaralanğan edi. Sudaqtan Vorunı alıp keldiler. Onı güzel-güzel baqıp güzettiler, no, invalid qaldı. Episi olıp dört bala. Beşinci bir ağamız bar edi, ağamıznıñ anası başqa edi. A biz dört tane, dörtümiz bir anadan. Eñ büyügi menden büyük tatam, soñ men, soñ mına Ablâiz qardaşım, ondan da küçük Asene qardaşım. O, 44-nci senesi on ekinci mayısta doğuldı. Qırımdan çıqarğanda o, bir aftalıq edi. Soldatlar kelip, şu qaranlıq edi, daa yarıq degil edi. Avtomatlarnen qapılarnı urıp kirip, bundan ögünde babamı aqşamdan alıp kettiler. Qayda alıp kettiler, haberimiz yoq. Biz tolko anamnen balalar qaldıq. Odır-budır bir şey almağa bir şey netmediler. Davay, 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 o nelermen, o avtomatlarman urıp-urıp iteyip çıqardılar. Ondan da topladılar, dört bir yanımıza Avtomatlarnen soldatlar. Şag tuda, şag süda yoq, strelât budim degen ediler. Mana bu eñ küçük qardaşımı neniñ, mana tatamnıñ qoluna tutturdı anam. Mana Ablâiz qardaşımnıñ boynuna Qurannı geçirdi. Maña da yorğan berdi. O yorğannı da sudırıp öyle Tütün aranına alıp keldiler. Biz episini tütün aranınıñ içine topladılar, köyniñ bütün halqnı olğanını. Yaşlar, qartlar bar edi, i balalar. A öyle bir qarar soyları episi armiyada ediler, cenkte ediler olar. Onda biz bir gece yattıq, tışta, tütün aranınıñ yanına, açıqlıq yerde. Babam keldi ekinci künü. Soñ ekinci künü maşinalar keldiler, maşinalara qoyıp bizni alıp kettiler. Soñ bir daqılında uje deñizde parohodmı, barja, öyle, öyle yerde ketkenimiz aqılımda. Uralğa tüşkende birinci künleri alıp keldiler, biz banyaya yuvunğan, yuvundıq, soñ maşinalara qoyıp alıp keldiler bizni o Teplovka degen köyge. Ana baraqlara dağıttılar halqnı, a bizni eki, eki etajlı evge qoydılar o birinciden. Bir dene eçki aldı o maalde, babam daa sağ ekende. O eçkini biz o evniñ içine baylap, evniñ içine baqtıq. Ana öyle etip, onı sağıp, öyle de şu epsimiz sağ qaldıq o eçkiniñ sütünden. O bardıq çoq yaşamadı babam. O, a o neleri, yaraları qozğap başladı, cenkte yaralğanı, öyle de yahşı, yahşı olmadı. E onda bir kimse aylanıp baqmaz edi. Sen kimsiñ degen adam yoq edi. Ana öyle de keçindi babam. Uralda dağların içine yagdalar çoq olur edi. Soñ ana dağlar içine kitip, yagdı yığıp, yagdı aşayıp, öyle de öz-özümizni baqtıq. Çoq adam keçindi mantar aşayıp. Mantarnıñ ne soyu bar edi, muhomor soyu. Ya bizim millet onı çoqusını bilmez herhalde. Yıqsa, hop-haman yığay mantar, bir dene tüşse, Episi nete, yatlanay. Ana onı pişirip aşayanlar öyle ölgenler çoq oldı. A bize, Alla rahmet etsin, anam bizni mantar yığdırmadı. Tolko yagıdı, barsaq yagıdı tapsaq, yagıdı aşayıp qaytar edik. Ana öyle de sağ qaldıq. Doquz yaşımdan mektebe bardım men. Mektebe barmağanım, ayağımıza kiymege şey yoq edi. Eger birinci smena, ekinci smena olsa, biri kiyip kitse, bir ne, o kelse, soñ men kiyip kiter edim. Ya men kelsem, soñ ayaqqa kiymege şey yoq edi, fuqare edik, yoq edi bir şey. Anam, köyümizde banâ bar edi. O banyaya banşik olıp kirdi. Özençiqniñ yanında edi o banya. Özençiqten biz suyunı taşıyıp, balaban bir boçka bar edi, derevânnıy boçka, ağaç boçkası. O boçkanı su doldurır edik. Soñ peçkanı yaqar edi anam. Banya qızar edi, soñ banyaya kelir ediler o köyniñ halqı. Bir yılmı, eki yıl öyle çalışqan edi anam. A ondan soñ mektebe ketirdiler bizni, bir oda berdiler, o odanıñ içine balaban peçkası, peçkanıñ üstünde bir dene çoğun dura, çoğun qazanı. O çoğun qazanıñ içine er ne künü suv qızdırıp, suvnen pollarını yuvar edi anam. Mektepte çalıştı, uborşitsa olıp. Peçka o qadar yanar edi, vse ravno episi bir buzlar edi, suv buzlar edi kürsüde qalsa, qışta. Ya suvuqlar, suvuqlar 40, 45 gradusdek suvuq olur edi. Pek ağır edi orada yaşayış. Biz mına menden büyük tatamnen ekemiz yazda mektebe podgotovka yapar ediler, ağaç. Bütün qış yağmağa, yaqmaya peçkalarnı, bilmeyim, gde-to bir 180, 200 kubometr ağaç piçip, parlap, onda qalır edi, soñ qışta onı çanalarman taşır ediler. A tak, yazda taşımanıñ çaresi yoq, bolotadan keçmek kerek. A qışta qar yağay, Çanalar qoylar, atnı yekeyler, atnen olarnı episini taşır ediler mektebe. Yedi klassnı bitirgen soñ, 16 yaşını doldurdım, barıp pasport aldım. Özbekistanda anamdan büyük tatası adresini berdiler bize. Soñ ondan poyezdde oturıp men Özbekistanğa keldim, mına Mırzaçölge, Golodnıy stepke. Olarnı taptım, olar, olarda yaşadım men eki yıl, anamlar kelince. Anamnen qardaşlarım episi Uralda qaldılar. Soñ onda oquşa kirdim, şkola mehanizatsiya. Bir yıl oqudım şkola mehanizatsiyada. Soñ ondan, ondan soñ çalıştım onda, traktorist çalıştım. Kolhozlara barıp neleri remont ettim, ana hlopkoborıçnıy maşinaları. Altmış yedinci senesi evlendim. Bizim qorantamızda, apayman ekemizde dört bala doğuldı. No, bir denesi srazu keçindi, a ekincisi bayağı yaşayıp, 30 yaş, 28 yaşına kelip keçindi, eki qızımız qaldı. Birinci 89-ncı yılı qardaşımnen ekemiz keldik bunda, Qırımğa. Soñ o yana yürip, o yana baqtıq, bu yana baqtıq. Soñ men qayttım, o qaldı. O qalğan soñ bir evcik aldı, Razdolnıy köyü köyünde, Nikolayevkanıñ yanında bir köycikte. Soñ ekinci yılı Qızımı yiberdim men. Qışıman oturdı, a yaz, yazda endi, doqsanıncı yıl edi, Nadiye anasını yiberdim bu yana. A özüm onda qaldım, bu Anifemen ekemiz qaldıq. Anife oqur edi institutnı. Soñ bitirdi oquyıp, bitirsin de soñ, o bitirdi doqsan dörtünci yılı, onı yiberdim bu yana, bir özüm qaldım. E, gde-to bir yarım yıldan ziyade oturdım, evni satqance, bir özüm. Pojarskiye 97 senesi köçtik biz mında. Elbet, pek qolay degil edi. Ya onda o qadar yıl yaşadıq, evler yaptıq, azbarlarımız bar edi. Baltaday satqanımızda ne berseler, ona o fiyatına berip, Qaytıp keldik Qırımğa. Vatanda yaşamaq menim içün pek yahşı. Vatan есть Vatan. Oturmız özü doğğan yerimizde, ana-babañız, qartbabalarıñız doğğan yerimizde oturmız deyen nasiat vereyim. Men kim olsa, balalar olsa da, endi bizim Tamırımızın yeri bu, Qırım. Şunıñ içün köçip gitmeye bir yaqqa ona men razı degilmen.